Añáráre hono NGO loi no de, hono UNHCR loi no de, añárar baf mai añáráre loi de. Assalamu alaikum warahmatullah. Arkan Rohingya Taekwondo onora beggúnore assalamu alaikum. Toi añárar video gín saiyóre like share gorí diban. Toi onora fuain zodi bótti gore toi mone hoó en hoilé camp 2W aiyóre bótti gore fari. Fight kibábe ói, kibábe self defense goré, inore añára cúndor gorí cíkai dir. Class 1, 2, 3 entú no gorí, otóba 3, 4 ottú start gorí añára fuaindóre. Tóile onora kibábe biyam goré, kibábe biyam no goré, in cúdu entú cíki baade górot zai nizor áttu training gorá foribó. Nizor áttu training goillé bála beci. Taekwondo fight zodi cíkon, cúndor gorí cíkiban, self defense zodi cíkon, bála gorí cíkiban. Zattú cíkiba, cíkon, bála gorí cíkiban. Kiyólla nize torki ói faro de, e dóronor bábe cíkiban. Tóile añára ere beggúnore ek niyomot dahái, kiyáre beci, kiyáre hom, e dóronor no dahái. Añára cúndor gorí fighting ore cúndor gorí dahái, ar fore hoói de ki górot zaiyóre nizara training goró, nizara training goillé añára cúndor gorí kamiyabir fotót zait faribá. E dóronor hodin añára focikkón di. Ítarare endilla hoói di. Tóile onora buzí faijjón buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ar binna fozorot nomaz dua fori céc ónor for, Kuran Córif telawat gorónor for, kessú cómoi zodi bair gorit faro, endilla cúndor gorí zodi duñrit faro, duñri bare zodi cúndor gorí biyam gorit faro, er fore zodi kessú training gorit faro, zettú cíkiba cíko, cíkonor for zodi e dóronor cúndor gorí training goró en hoilé, running goró en hoilé, tóile onorallá beci bála ekkán dahá zar córirollá buli. Ar nize kamiyabi óit faribá beci. Tóile soón onora beci mehénnot goillé taratari ói zai fare. Zeto beci mehénnot goríba, eto taratari ói zai faribá. Onora mani nize kamiyabi óit faribá. Tóile bibinno dóromor self defense ottu basi ait faribá, toi tarfore bifod afod ottu basi ait faribá, oinno zon bifod afod foijje entu basai loit faribá Allar rohomote. Erfore kéladular maze incállah onora gold medal anit faribá. E dóronor hotá hodin onora mani buzibálla sai. Ar ere maze gorédde ibá ziyór fua maijjé uwá, ibár nam Cómcida Bibi. Ar cúndor gorí ibáre biyam gorár, incállah kamiyabi zaibo, onora beci dua goríban. Tóile e dóronor rohomotor nozore yó saiban. Ar kissú kissú rohomotore kub gorí rakí e dóronor hoctho gorí óre nizor baf maiye, nizor attiyo sozone e dóronor mani théng báñgiban. Ibá óilde ar Nasima Aktar. Tóile ziyór fua doñr gua. Tóile dua goríban beci beci. Tará kélat zaibo, incállah gold medal anit faribán, onora beggúne dua goríba buli acá gorír. Tóile kéladula asé, cámne kélat zaibo, onora dua goríban buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullah. Arekkán hotá óilde, kéladulat zodi zai, ere fuaindór hotá kessú no sole. Murubbi ókkole buz dibo, iín loiban. Toi murubbi ókkole elakar maincé dua goríbo, dua goríballa hoiba, e dóronor. Toi tarfore mani sattor fuaindór honó hotá no sole. Kélat zaibo en hoilé, campaign soler en hoilé, toi mani sattor fuaindór hotá no sole. Teacheror hotá ye sole de, mastoror hotá sole de. Mastore ziyán dahaibo yían. Dorhar óile din bór eggúa kik gorí táko. Dorhar óile din bór eggúa bollok goró. Dorhar óile din bór eggúa gúca mari táko. Yían mastore buzíbo. Toi kissú kissú añára Rohingya fuainde no buzé de ki zano ni? Fottí kéla ekkán dahái. Tóile aññí onoráre hoi, eggúa kelas zodi 1 macor bútore céc gorí félai, tóile 1 bosór fonná fora no forettó. 1 macor bútore céc ói zargói. Kelas eggúare 1 bosór fonná fora no forer, 1 macor bútore céc gorí félai farir. Tóile añára 12 mac foillé motto 12 kelas ói giyói. 10 mac foillé motto 10 kelas ói giyói. Tóile ekkán mone goró bildingor ekkán yadi, it zodi gañtoni gorí 2 futor fore gañtoni gorí 3 fut 4 fut ekkí fore zodi gañtoni gorí bilding udda it udda báñgi ore no foribó. Ín kessú fuainde añára Rohingya maincé. Tóile añára Rohingya maiyafuainde morotfuainde mani buzito saide, tará hoito saide honnán en hoilé, 1 mace 2 mace bútore kéla beggún loi félok. Ín taekwondo martial art. Iínoré cúndor gorí buzíyoré luwa foré. Cúdu añárar Arkanor bazadi. Zodi añára mujahéd báiyain de faitto, ek macor bútore loi no félaito. Tóile sistem borabor zaiyóre luwa no forer. Somoi hár ne, hár kessú ekkán. Fonná foredde madarasar mazé. Tóile ustate zodi sáibokkin hoó de ek macor bútore ek kottor ór moloi sáb hoó de ere fúnjoti ek kottor fonná forai félait faribó. Tóile kamiyabi óibo né íba? Kesa táki no zaiboi? Kesa táki zaiboi. Tóile añárar Arkanó zodi ek macor bútore loi félai hoilé kesa táki no zaiboi? Gura kesa táki zaiboi. Rul motafek beggún ana foribó. Mujahéd báiyain de, noóile ek macor bútore loi félaito. Tará sistem borabor, sistem borabor, hosto gorí gorí, hosto gorí gorí, ya dekkó né? Ya mujahéd báiyain dore Moge ki dora dorai? Dekkó né? Sistem borabor zadde etolla. Hár kessú ekkán niyom asé. Tóile onora cúndor gorí kéliyóre zaiba, niyom borabor goríba. Onorálla laf óibo de, onorálla bála óibo de. Onorá mani kesa no tákibo, sokto ói zaiban goi. Hár kessú ekkán buzíban. Zeto somoi diban, eto buzíban, zeto prektis beci goríban, eto aró beci kamiyabit zait fariban. E dóronor in niyom. Tóile e dóronor niyom in buzíto sailé, tóile onoráttu ki gorá foribó? Beci beci gorí hosto gorá foribó. Onorá buzí faijjón buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dress hone loi diye? Añár baf maye añáre kini loi diye de, añár cóño bái uggwá asé, ibáre aijjó loi no de. Aijjó tuáñr cóño báiyore loi no de? Loi no de, sar bái loi de. Thík asé, sámne loile faribó. Nizor tiañ di nize kine de beggún, honikka hono tuáñre modot goron na? No goron. Thík asé, cúkuriya. E dress ín hono honikka diyé de noó. Nizor adoror baf maiye nizor fuaindáre kini loi diyé de dress ín. Gura gín óiye de 1500 tiañ dóre, dhoóñr gín óiye de 250 tiañ dóre. Tuáñra morot fuain zedún asó, morot fuain de dress ín hone loi diyé? Añárar mama. Tuáñr gín tuáñr ma bafe loi diyé de? Loi diyé. Toi ar oinno to tuáñr fuain de fuain de edún dress kinné ín ka? Ín ma bafe loi diyé. Ín tuáñr fuain de fuain de hoiyé de na? Hoiyé de. Honikka hono sáhaijjo táhaijjo goijjé né? No goré de. Hono injittu hono goijjé né? No goré de. UNICEF hono goijjé né? No goré de. Honikka no goré to? Hono attiyo sozon bidecóttu hono goijjé né? No goré de. Thík asé, cúkuriya. Toi ekzone Amerikáttu goríbo buli hoór, mani acá gorón zai. Toi areggwá beci close asé, Lala buli hoór, Mognifarar. Mani hás nizor manúic íba. Mani Taekwondo llai beci nizor, ar tarfore jahador llai, zará jahad gorér, itará llai, mujahid báiyain, itará llai beci dua goré. Toi onorá yó beggúne íballa dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tuáñra dress hone loi diye, honikka hono sáhaijjo goijjé né? No goré de, añárar ammá añáre hosto gorí loi diye de. Honikka hono modot no goré? No goré. Thík asé, cúkuriya. Tui keéngori loiyó dress? Añárar hók tiya di añára loi de, añárar baf maye loi diye de, añárar honikka sáhaijjo. Tuáñra hone loi diye dress? Añár ma bafe hosto gorí loi diye. Tuáñr ma bafe tuáñra hosto gorí loi diye de? Honikka modot goijjé né hono? No goré. Toi añára kelabot maincé mone goríbo, maincé modot gorér, añára honikka hono modot gorér no, hono injittu yó sáhaijjo no gorér, hono UNICEF yó hono sáhaijjo no gorér. Ín Rohingya manúic, Taekwondo cíkibálla agroho asé de, decót tan asé de, yíanolla buli nizor hosto gorí, nize mani yían dress kini lodde, mani nize beton diyóre nize gorédde. Ere honikka hono modot gorédde noó. Onorá mone goríban kiyá modot gorér, kiyá tiañ di hóros solar endilla. Añárar hono NGO loi no de, hono UNICEF loi no de, añárar baf maye añáre loi diye.